Chicoordinator chi'eparty ya Jubilee korwa ase ekaunti ya Kisii nigo baimerana erio kobeka emeroberi y'ogosoa ebinyoro ime erio korikia ababwatani ime y'ekiama ekio rikogenderera kobeka chinguru chi'okomosiira omosike Fred Matiang'i ase obochori bore motwe ase bagokera amo nchera eria y'oboteneneri National Bakoragwa nomoriki James Ondari, oyio boigo ore omo MCA obochitendere omo MCA omochore ekaunti ya Kisii Redemptor Mura, boigo omonyakerogo bw'abang'ina nigo baborire abanto kwerikia bakichukura erio naboigo korari omorembe. Jubilee Mbele pamoja. Mbele pamoja Jubilee. Mbuya mono sana. Nagokire sana ase rituko riare riria na abaminto iga iga Jubilee Main Office Kisii County. Ege ngaki enene nabo twarora ng'a naende twabwate chibaraka rero, etwacha komiti naende changes chiakorwa headquarter yaito rogoro iga aria. Buna bono iga egento gioka ndabatebi, Gusii yaito yaimokire enchubiri yoka ere ororo. Igo totaete twensi pi tobe amo, tokore egasi ase omorembe na ase obwanchani. Erio nimaete nekiama ekenene, lakini for some time Korwa chikura chiaagetwe, nabo oranyore ng'a ntwerente magega ake, lakini twachire, erinde tokeimokererie igoro, toikere abanto baito barenge mashinani, abwo bare ase chiward, abande bare polling stations, na abande bare ase sub county, toigwanane ng'aki tokoimokerera igoro, erinde twaanse korara igoro ya ekiama. na mono nkorari epresidential candidate yaito omosike Daktari Fred Okengo Matiang'i. Bono iga totagete kogenda grassroot toregeste abanto bonsi pi ase Jubilee Party korwa eward mpaka ecounty. Ayio naro bono togendererete gokora bono iga naki twacha komanya ng'aki naki tokogenda nchera ki tokogenda na abaminto aba. Amang'ana twakwanire naria okobera chiofisi chisubcounty chionsi chia Kisii County naende twa. Twarure support yaito enene mono sana ase oborai bwachorwe rero ase national level. Committee eria ya management egoikera yachenchi through eparty leader yaito oyio okorokwa His Excellency the former President Uhuru Kenyatta amo ne deputy party yaito Doctor Fred Okengo Matiang'i mbaigwananete baka make sure ng'a tiga bakore those changes erinde ekiama giaito gianse boronge. Naende ntomaete ng'a among them changes chirache.